ndabaramukije kaze mu makuru ategekanya ikirere yo kuri wa gatatu igenekerezo rya 19 ruhuma 2025. Ejo mu gitondo hategekanywa ko hazokwaka izuba hacemwo n'ibicu bikeya mu ntara zose zigize igihugu cacu. Ahazobakanye kurusha handi akazo ari mu ntara za Mwaro, Kayanza na Ngozi aho ipimo zo ku dogere Celsius 13. Ku muhingamo hategekanywa ko hazogwa imvura mu ntara za Karusi, Gitega, Rutana, Makamba, Bururi na Rumonge. Mu Rumonge hakazocamwo ibihe vy'izuba, ahasigaye hakazokwaka izuba hacemwo n'ibicu bikeya. Ibipimo vy'ubushuhe biri hejuru kurusha handi bikazokubonekeza mu ntara ya Cibitoke aho zo ku dogere Celsius 31. Ejo mu gitondo hatekanya ko izuba rizoseruka isaha 12 zirenga iminota 10 rirenge saa 12 zirenga iminota 22 zo kumugoroba. Akaba ari ngaga amakuru atekanya ikirere kuri wa gatatu mwategurira n'ikigo kijejwe ibirere ca Ijebu ya Diferantiyo y'inka ayabashikirije joro ryiza.